Der Fine R.I.P. Adventskalender. Doofe Witze, doof erzählt. So, Achtung, Papa muss gucken. Oh, das wird schlechter. Wenn er im Vorfeld schon so lacht, dann wird er ganz schlecht. Scheiße, schon vergessen. Ja. Lass die Handy weg. Ah, genau. Das ist irgendwie die moderne Version, sonst haben wir immer so ein schönes Buch gehabt. Jetzt stehen wir an der Pennertonne und haben die Handys in der Hand. Das ist ja irgendwie, naja. Hab schon wieder, ich krieg's nicht auf die Reihe, ey. Ich bin zu alt. Bescheuert? Ja, ja. Ach, ich mach's einfach mit. Ich mach's einfach mit. Mit geht nicht. Warte, ich muss einen anderen, der ist nicht, der ist zu arg. Ob du behindert bist, hab ich gefragt. Der ist zu arg, ich brauch einen neuen. Warte, warte. Der hat vier Sätze, das ist zu lang. Genau. Sagt ne Kuh zum Polizisten: „Stell dir vor, mein Mann ist auch Bulle.“ Ja. Also, der Hagel im Modewald, der da gehe. Im Modewald, der da gehe. Ja, so, Witz Nummer 1. Weiter. Ja, weiter. www.palzrock.de.